Já, Sverri, þú lítir að vera gríðar ósáttur með stórt tap gegn Austurríki í dag. Já, engin spurning. Þetta var ekki það sem við ætlum okkur hérna og þetta vantaði mikið okkar leik til mér og þeir áttu náttúrulega skilið sigurinn voru bara betra lið og að meiri stemning af þeim sem kannski það sorglaði sís og að vera á heimavelli og ekki ná upp betri stemningu innan liðsins. Það kannski ólíkt íslenska liðinu að fá þetta mörg mörg ás í tveimur leikjum í röð. Hvað klikkaði vörninni? Já, við horfum á hérna klippur í morgun að leiknum í gær og þá vorum oft að standa ágætlega og reagera eins og ætlum að gera en það vantaði hennan hesluminn og vantaði þetta, þú veist, sem að segja killer instinct að bara klára þetta og vorum bara leiðum að koma kannski aðeins og nálægt og aðeins og langt í færin sín og þá fer þetta oft illa og þá erum við markmennuna, þeir eru óöryggir og þá verður bara, þú veist, svona kaos og vorum að hlaupa líka mjög illa tilbaka þegar vorum að skipta til þess tveimur að mennum voru að fara tveir og kannski sama staði í vörninu og þá var náttúrulega yfirtalegstaðar annar staðar þannig að það voru svona hitt og þetta en þetta var eiginlega því miður enn vera í dag og hérna þannig að þetta er svona gefur okkur svona tæknum það við þurfum að taka þetta alveglega fyrir hérna átöngin í sumar. Nú ertu að leið heim úr atvinnumennsku, eitthvað til í því að þú setur leiðin til Akureyrar? Kannski heim, já. Eitthvað til í því að þú setur kannski að fara að taka við Akureyri, þínu gamla félagi? Já, kannski. Það hérna eins og segja, ég er bara á svona krossgötum og kannski verð ég áfram úti, kannski kem ég heim, kannski fyrir norður, það er mikið kannski og ef og svo líkt, þannig að ég get sem yfirbúralegt sagt við þennan svona kannski eftir tvær vikur, ég vona eftir tvær vikur sunnudi eftir rúma tvær vikur og þá er ég og fjölskyldan búin ákvað hvað ætlum að gera með þessa tímabilin Akureyri er alveg þar inn í myndinni en við ætlum fyrst og fremst að reyna að halda áfram úti og við erum að bíða eftir svör það eru svona bara tvennt í gangi núna og ef það klikkar bæði þá erum við á leiðinni Er komin einhver dagsetning á það hvenær Sverri segir skilið við landsliði? Nei, það gæti kannski að vera í dag það er bara fyrst svolítið eftir hvað gerir sér sumar, hvað ég að fara að gera og hvert ég að fara og svo framvegis. Þá er ég að láta kannski aðra hluti hafa forgang en landslið á þeim tímapunkti. En ég er svona vona að ég nái leikjunum í sumar, verið valinn. en það gæti líka verið að þetta hefur bara verið minn síðasta landsleikur og sorglegt að segja það en það er bara staðreynd. Takk fyrir þess að gangi vel. Já.